O północy, w zaciszu astralnej komnaty, zwleka swe członki złoża miesięczny lunatyk. Bezwiednymi rękoma poprawia szlafmycę i odmyka drewniane cicho okiennice. I jak gdyby to była najprostsza rzecz w świecie, po wąskim nad ulicą chodzi parapecie. Niczym astrolog patrzy, wychudły jak szczapa. W niebieskość nocy biała upada mu czapa i włosy rozmierzwione, w których łeb się grzeje, lepią mu się księżycznym, sinosrebrnym klejem. Wyciąga chude ręce, wargami kolebie i niebieskie litanie mamroce do siebie. Później na dach wyłazi i na stromej blaszy pod księżyca już staje wygiętym pałaszem. Długo później się modli i w tę noc sędliwą ponad miastem wędruje jak miesięczne dziwo. Przystają ludzie, szepczą i odchodzą z lękiem. Po blasze dachów gwiazdy kulają się brzękiem. A lunatyk miesięczny, że jest chciwiec stary, gwiazdy w kieszeń pakuje jak srebrne talary.